He, he, social distance. Social distance kisa. Tini chini Gorji sub zonal o first ADC, chwng chini ADC no kwchwng khainani bagwi, Greater Tipraland no chwng kwchwng khainani bagwi, chini sikla rok, chini Tipra Mothani workers rok tini Gorji sub zonal no Bubagra Bir Bikram Kishore Manik Adunik Tripura ni rupokar bo ha yakarlangmani salo tini saphai obhijan khailaikha, saphai obhijan khailaithani chini leaders rok tongbaio, chini Utpal Jamatia, Komol Kishore, Da Wairai, Ojit, ei Da Sande, tei kwbangma Da Raj Kishore song. Kiya social distance wngwi joro. Da salai de saphai obhijan tongmani. Tini o chwng thangnai rogo sub zonal o phai berai nailai phaiba, ganda ganda belai khe bolong kwbangma nugwi. Hwnkhe chini se office ba chwng mwnak khe tongwi ponchayat kaitham khlai phano bono sap khlai lai sinai hinwi chwng salaikha. Present wngwi majak phaikha Purbo Gorji Sorar village ni borok rok tei Gorji ADC village ni borok tei Kalabon ponchayat. Chwng ponchayat kaitham khlaiwi kwbang kuk khlai no bebak tini tabok phuaini simi tabok khe chwng hok baijak. Bebak clean khaibaijak wngkha ta. Hambai. Do.